Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga nna shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte jahpawt jahku ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau yawng hkra hte a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw kabu gara hte rau hkum tsup pawt lawm ai chyeju gaw yawng hkra hte tutnawng e hkam la nga u ga. Rai yang gaw, dai hpawt ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hte n-gun jawm la na matu, kaja ai nli tai ga, ngu ai ga baw hte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jawm la ga. Shawng nnan Chyum daw langai mi hpe rau sha anhte jawm dat hkam la ga. Mahte laika daw kaba 13 kaji 38 hpe hti na re. Kaja ai nli gaw dai mungdan a kashu kasha ni rai nga ma ai, tsing gaw dai n hkru ai wa a kashu kasha ni rai nga ma ai. Ndai gaw anhte yu shaloi, kaja ai nli gaw dai mungdan a kashu kasha ni rai nga ma ai, nga na yin, dai ni asak hkrung ai mungga hta anhte hpe tsun da sai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw anhte kamsham ai ni hpe kaja ai nli tai shangun yu re. Dai ni nang gaw bai matut na tsun na ai gaw, tsing gaw dai n hkru ai wa a kashu kasha ni rai nga ma ai. Rai yang, tsing gaw anhte kadai n ra ai i? Tsing hpe anhte kadai n ra ai? Anhte shat mai sun ni galaw jang, nli gat jang, hpa baw rai, tsing ni hkan tu wa ai. Dai tsing ni gaw dai anhte gat tawn da ai, nli gat tawn da ai shara hkan e dingbai dingna jaw ai rai ni re. Ngu mi gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe tsing n byin shangun mayu ai. Masha hpe dingbai dingna jaw ai wa n tai shangun mayu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe kaja ai nli tai shangun mayu ai. Dai kaja ai nli gaw da, dai mungdan a kashu kasha ni rai nga ma ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang a kasha rai sai nga na tsun taw ai. Karai Kasang a kasha rai sai ni gaw dai mungdan a kashu kasha ni re. Dai mungdan a kashu kasha ni gaw hpa baw rai ra a ta? Kaja ai nli tai ra re. Karai Kasang gaw nang hte ngai hpe kaja ai nli tai shangun mayu ai. Nli kaja ai rai yang, masha yawng hkra hte ra ai. Dai ni anhte yi sun hkauna galaw sha ni yawng chye ai. Nli kaja yang she hpa baw rai, anhte hkrak re ai nsi naisi anhte lu na rai nga. Dai majaw, hkai ai aten hta nli kaja hpe lata na hkai ai. Dai ni anhte hpe mung Karai Kasang gaw dai nli kaja, kaja ai nli byin shangun mayu ai. Ngu mayu gaw, anhte kamsham ai kashu kasha ni wa, kaja ai nli n tai ai. Hpa majaw ndai hpe tsun ai ta nga yang, anhte gaw nli kaja, kaja ai nli gaw gara shara kaw ma du du, shi gaw zeng sha re ai. Hpun tu wa ai, galu kaba wa ai, matut na asi bai si ai. Dai ni anhte mam nli kaja lu ai ni, ga shadawn na anhte Myitkyina kaw ma hkai hkai, le, lawu mung de ma hkai hkai, nli kaja jang gara kaw hkai timung, tu ai, i, tu ai, galu kaba ai, asi law law hpe si ya ai, nli n kaja yang chyawm me gaw n byin ai. Dai majaw masha ni gaw nli ngu hpe grai shagreng ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, nsi naisi anhte ali la jang, kaning re ai hpe la ai, bawng ai, tsawm ai, kaba ai hpe la ai rai nga. Dai gaw hpa majaw la a ta nga jang e, dai kaw na nli hpe bai hkai jang, dan re bawng ai, kaba ai, tsawm ai, bai si wa u ga, bai prut wa u ga, bai tu wa u ga, anhte myit mada let nli kaja hpe la ai. Dai zawn sha, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe mung, Karai Kasang gaw nli hte shabung da, kaja ai nli gaw da, dai mungdan a kashu kasha ni re. Dai ni anhte langai hprai, kaja ai nli tai taw kun? Shing n rai yang, n hkru n hkra ai wa a kashu kasha ngu ai tsing ni anhte rai taw kun? Nang tsing sha rai taw jang gaw, lani mi na aten hta yawng shawt kau na, yawng hku kau na, hpang jahtum wan mang de jahkraw na nat kau na, dai gaw tsing hpe galaw re. Nli hpe gaw dai hku n galaw ai, nli ngu gaw gara shara kaw ma du du, gara shara kaw ma hkai hkai, nli kaja jang gaw, dai ni kaja wa na lam sha re. Dai gaw matut na anhte na asak hkrun lam hpe, dai ni Karai Kasang tsun da sai hte maren, anhte na asak hkrun lam mung gara shara kaw ma nga nga, Karai Kasang a kasha ngu ai, dai mungdan a nli hpe anhte gat hkai ra ai ni re. Anhte wa du ai shara kaw, dai ni anhte ni ninghtoi tai na, galu kaba wa na, asi si wa na, anhte kaw na bai pru wa ai asi hpe makau grup yin gaw hkam la na, dai hpe di sha na, Karai Kasang a namchyim hpe chye lu na, ndai Karai Kasang a yaw shada lam re, anhte langai hprai hta. Dai majaw, nli ngu ai gaw, anhte gaw du ai shara shagu hta, Karai Kasang a mungga hta asak hkrung let, mu lu ai lam hta, n mu lu ai lam hta, yawng hta galu kaba wa nna, anhte kaw na bai si wa ai asi, tsawra myit, myit hkam sharang ai, myit galu kaba ai, dai ndai asi ni hpe matut nna anhte gaw bai si shangut nna, ndai asi ni hpe masha law law gaw bai hkam la lu na matu re. Dai majaw nang gaw kaja ai nli re, tsawra ai nu wa hpunau wa. Madu Yesu Hkristu a marang hta nang gaw kaja ai nli rai sai. Kaja ai nli gaw dai mungdan a kashu kasha ni re nga hte maren, dai ni anhte langai hprai gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu nna hkap la kamsham ai a marang hta, dai ni anhte gaw kaja ai nli dai mungdan a kashu kasha ni rai sai. Dai majaw, nang kaja ai nli re ai, ngai kaja ai nli re. Dai majaw, nang nga ai shara, nang du ai shara hta, dai nli tum gaw baw rai, tu galu kaba wa ra ai, tu galu kaba wa ra ai. Tu galu kaba wa hte sha n ngut ai, hpa baw naw rai ra, asi naw si ra. Anhte langai hprai gaw kaja ai nli ni rai sai majaw, dai ni anhte langai hprai nga ai shara, nang nga ai mare buga, nang nga ai dum nta hta, nang gaw dai mungga hta tu galu kaba wa nna, masha law law nta masha yawng hpe, makau grup yin hpe, mungdan ting hpe e, kaja ai asi hpe jaw lu ai, Karai Kasang a kashu kasha, kaja ai nli mungdan a kashu kasha ni anhte tai ga n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, nang kaw na bai si wa ai asi hpe masha ni hkam la ahkying aten hta, gaja wa Karai Kasang a asak hkrung ai namchyim hpe chye lu hkam la lu na matu gaw, dai ni anhte langai hprai gaw kaja ai nli tai let, anhte nga ai shara hta, dai mungga hta tu galu kaba wa ra nga ai, ngu na mungga hte n-gun jaw dat ai. Dai ni tsing gaw anhte ni n tai ga, tsing ngu gaw apa shadaw re, maza re, hpang sum gaw yawng wan nat kau ai de hkrum na. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam ni, kaja ai nli n tai ai sha, masha ni hpe dingbai dingna jaw ai tsing anhte rai taw jang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam lani mi na ahkying aten hta yawng mat mat na ra ai. Hpa amyu ru sai pa n ngam hkra yawng mat mat na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, kaja ai nli, dai ni anhte tai ga. Kaja ai nli gaw Yesu Hkristu a marang hta sha n rai yang, kaja ai nli n tai lu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai gaw, Madu Yesu Hkristu a marang hta kaja ai nli ni anhte rai sai, dai mungdan a kashu kasha ni anhte rai sai. Dai majaw, anhte langai hprai gaw, kaning re shara kaw ma du du, gara shara kaw ma nga taw timung, na a kaja ai nli a lam hpe matut nna galu kaba wa shangun na, asi si shangun ga. Dai ni, lamung hpun gaw, gara mungdan kaw ma du du, gara mare kaw ma hkai hkai, shi gaw shi hpe hkai ai shara hta shi tu galu kaba wa nna, lamung si si jaw ai. Yawng dai hku sha re, dai majaw anhte langai hprai asak hkrun lam hta mung, anhte gaw Yesu Hkristu a marang hta nli kaja ni rai sai. Dai majaw anhte hpe Karai Kasang gaw shi gara kaw ma hkai dat hkai dat, gara kaw ma anhte hpe tawn da tawn da, gara mungdan de ma anhte hpe tawn dat tawn dat, gara shara kaw ma wa hkai yang wa hkai, anhte gaw Karai Kasang tawn ai shara hta, Karai Kasang hkai ai shara hta, Karai Kasang anhte hpe shagrau da, Karai Kasang anhte hpe masat ai, Karai Kasang anhte hpe tawn da ai shara hta e, anhte langai hprai gaw tu galu kaba wa nna, dai ni anhte nga ai mungdan, anhte nga ai mare buga, anhte nga ai dum nta, anhte nga ai lamu ga hta, Karai Kasang kaw na sa ai Wenyi asi ngu ai, Galati laika kaw tsun da sai Wenyi asi jahku, ndai hpe anhte si nna, ndai hpe hkam la lu ai, anhte kaw na matut nna, kaja ai nli kaw na bai pru wa ai asi ni hpe hkam la lu ai, makau grup yin, htingbu htingbyen, mare buga, dum nta, dai ni anhte mungkan gaw, anhte a marang hta, Karai Kasang a asak hkrung ai lam, Karai Kasang a mai kaja ai lam namchyim hpe chye wa mu wa hkam la lu nna, anhte a marang hta Karai Kasang hpe nawku daw jau wa lu nna, anhte a marang hta Karai Kasang hpe mu wa lu u ga, anhte langai hprai gaw, kaja ai nli ni tai let, nga ai shara shagu hta, anhte a asak hkrun lam ni, mungga hta galu kaba wa let, masha law law hpe kaja ai asi ni hkam la shangun ai ni anhte tai ga, ngu na, dai ni mungga kadun mi hte rau kaja ai nli ngu ai ga baw hta mungga hte n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang madat na shaman ya let, ndai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe chyeju jaw ai, ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hkra hpe grai chyeju kaba sai.